Selle nädala erutavem uudis on ilmselt võimuvahetus Tallinnas. Linnapea Mihhail Kõlvartine umbusalduse avaldamise järel täidab linnapea kohuseid Made Lippus, kes on meil ka täna külas. Tere tulemast! Tervist! Rääkige siis meie vaatajatele, kes te olete ja kus te tulete? Viimased 2,5 aastat olen olnud siis Tallinna abilinnapea. Vastutan linna planeerimise valdkonna eest. See tähendab siis nii planeeringud, projekteerimistingimused, ka see, mis puhutab pärandit, muinsuskaitset, maakorraldustegevusi. Et see on see valdkond, millega ma tõesti olen viimasel ajal tegelenud. Et selles mõttes ei ole see nii-öelda positsioon ja linna toimimine mulle uus. Et selle juures oleme ju nii-öelda tööd teinud juba pikka aega. Aga enne seda? Enne linnavalitsuse tulekut? Enne linnavalitsuse tulekut vahetult töötasin ühes algatuses, mille eesmärk oli parandada linnaruumi. Algatus nimega Elav tänav, mille ka Tallinnaga tihedalt koostööd tegime. Ja varemalt siis töötasin rohkem kui 4 aastat riiklikus muinsuskaitseametis. Ehk et muinsuskaitse ja planeerimine on kogu selle aja, mis ma olen, kogu mu tööealise aja on minu jaoks väga nii-öelda olulised olnud ja samuti siis tõesti avaliku võimu toimimine. Et olgu see siis riigitasandil või kolmandas sektorist partnerina kaasa rääkides, et Tallinna toimimine, see, et linna elanikul just nimelt oleksin hea olla, on see, millega ma olen tegelenud nii kaua, kui ma mäletan. Alles paar nädalat tagasi istustin samas ainuke naislinnapea, kes Tallinnas on olnud Ivi Eenma ja ütles, et päris väljakutsete rohke oli olla naisena linnapea. Te olete nüüd olnud paar päeva linnapea kohuse täitja naisena, kuidas on? See tõesti ei ole Eesti poliitilises kultuuris ülemäära tavapärane, et naised poliitiliselt olulisi ametikohti täidavad, et linnapäid, naislinnapäid tõesti oli enne Ivi Eenma, nüüd kohusetäitjana mina, et selles mõttes ma ütleks, et suur rõõm on olla selles rollis, sest et ma arvan, et naised sobivad poliitilistesse rollidesse väga hästi ja on väga vajalik, et naisi oleks rohkem nendes rollides, sest see vaade on siiski võibolla kohati pisut empaatilisem, aga ka lihtsalt teissugune. Olite seal võimul koos Keskerakonnaga, tundus, et olete päris head sõbrad ja siis järsku umbusaldusavaldus. Mis teil siis juhtus? Tõesti tõsi on see, et Keskerakonnaga koalitsioonis koostöö meil üldjoontes klappis. Eesmärgid olid selgelt paigas, nende suunas me töötasime. Loomulikult oli teemasid, mille üle meil oli tõsisemaid arutelusid, oli vaidlusi, aga suures plaanis jõudsime alati kokkuleppele. Et siin 2 suuremat põhjust olidki, et miks tegelikult see koostöö meie jaoks meil oli suur eba, ütleme nii, et see ebakindluse tase lihtsalt kasvas väga suureks. Et üks oli kindlasti see, mis viimased kuud siis tegelikult toimus Tallinna volikogus ja see järguline häälte kahanemine just nimelt Keskerakonna fraktsiooni vaates. Et kui me alustasime olukorras, kus see häälte ülekaal oli selge koalitsioonil ja oli tõesti võimalik teha linna elanike huvides otsuseid, siis viimaste kuudega see ülekaal oli väga napp. Nii et Keskerakonna nõrgenemine? Ei, põhimõtteliselt jah, Keskerakonna nii-öelda sisemine lagunemine oli siis see, mis ei annud meile kindlust, et selle koalitsiooniga on, et see püsib kuni valimisteni. Et sellega on võimalik tegelikult edasi minna, seda kindlust meil ei olnud. Ja teine loomulikult Porto Franco kohtuasi ja süüdimõistev otsusringkonna kohtu poolt, et need kohtumaterjalid on väga, mõtleks, raske lugemine. Et ja sealt tekkis meil väga selge eetiline küsimus siis, et kas ja kuidas me saaksime jätkata. Aga nendel teemadel me tõesti väga põhjalikult ka enda juhatuses, enda liikmetega nõu ja aru pidasime, et kuidas siis tegelikult olekski kõige mõistlikum siin käituda, aga lõpuks jõudsime jah sellele järeldusele, sellele selgusele, et teisipäeva hommikul siis ka sotsiaaldemokraadid tõesti selle umbusaldusavaldusega liitusid. Mis siis need asjad on, mis teie tahaksite nüüd teisiti teha? Teil tuleb väga raske teekond, see võib tulla nagu luik vähkaug.
Ma arvan, et selle koalitsiooni kokkupanekul on ka väga oluline ja mida me oleme ka koalitsioonipartneritega juba arutanud, aru saada, et see tõesti on pooleteistkümneks aastaks. Et siin oluline on kokku saada väga selged konkreetsed eesmärgid, mis siis ära teha. Ja meie jaoks kindlasti on väga oluline, mis puudutab haridust, eelkõige kodulähedast lasteaeda, millega me oleme juba tööd alustanud, millega kindlasti tuleb jätkata. Loomulikult ühistransport ja liinivõrgu korrastamine ja nii-öelda tervikuna maakonna ülese transportivõrgu loomine koostus riigiga. Siin muidugi Tallinn ei saa üksi sellega toimetada. Kindlasti. Tegelikult need on asjad, mida te juba tegite, aga lihtsalt jätkata. Ja võib-olla suurema fookusega. Loomulikult ka eestikeelsele haridusele üleminek on see, millega tuleb edasi minna ja tähelepanu sellel hoida, et see võimalikult hästi õnnestuks. Aitäh tulemast ja soovin kaunist kevadpüha ja tarku valikuid ja naisena siis seda naiste poole esindamist seal. Suuri aitäh teile. Nüüd vaatamegi üle lõppenud nädala põnevamad sündmused pealinnas.